Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we vpǿì we pèmènvm chv̀ng ma shvngbe svng pà mvrá. Dvni tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà wedvng í zìlàngré nvng ceng we kv́mnøt tvrà dvng nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngsvròng laq tuq daq shvngbe svng pà mvrà. Dèni pvlacè nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 17 tut 20 ciq kèní 25 ciq vdùng taqkèní íe. Mòngkà tiqciq vzv̀ng røshìlv́m waí. Yesu tv́n tiqkvt di daq we. Tiqkvt nø Parisherìí gvray móngdàn nø kadvgvp tuq daqe má wa røtnaq nà rvt Yesuí vtà ngò nø gvray móngdàn nø neí yv́ngshì dø tuq daq we mø̀í. Vsvngí èyv̀ngnøng yayv́ng íe, mø̀íni kulà kuyv́ng íe wa nø gø mvshø̀naq nò. Pwalv́m wani gvray móngdàn nø namaq dvhø̀ taq ni v̄le a lòe. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq Mada Gabíni nø Mìwà mónggaq svng dvbùshv̀ng sasvna wá mvyǿ yà ngì. Dvbùshv̀ng sasvna tvrà dvpvt røtnímshì we ínìgø shvrabíng koqkv́mí nø Merikan móngdàn kaq vcérshì taqsórí bv̀nlì wa dvshà vsvng Italian dvcìrì dvpvt lè dvzømshú wáshì vdùe wa dvtú yà ngà. Wemèpvng shvrabíng koqkv́mí nø nv̀mshvr tut móngdàn mø̀íni nv̀mløp móngdàn kaq svng mv́ng dí vdùe wa vrá tiqkvt dvkv́m yà ngà. Dvkv́m dø tiqdvchá angí nø gvray dvbùshv̀ng mòngkà svng kadv́ngte mvjot vhǿm we ínìgø tvnùng nø dvshel we wa yà ngà. Mada Gabrenií nø angò dvbùshv̀ng sasvna bv̀nlì svng rvgaq tø̀m taq muqlàng móngdàn mè dvshel nø vrvng we wa tǿ yà ngà. Yalòng dvshel nø vrá ngò lòng svng yubaq lvkvnà bvtø̀ win rvgaq dvrøt hvng dvlà mvdv̀m téwa vché dø leò nø muqlàng móngdàn nø nøngmaqò dòngnøt mvcø̀n taq v́lrà lòng wa kà íe. Gvray svng nø tiqdø vl lòng nvng roqgal lòng jejú èshøt í nøngmaq kaq svng èøp èga rìe. Nøngmaqí dvdvm ladv́ng vnáì nìgø gvray svng nø nøngmaq dvhø̀ taq rvtø̀ vrv̀m v̄le. Shvngø̀mréò dvbùshv̀ng sasvna bv̀nlì wá dvzaqshì lòng nø Kristu gvrayò dvbùshv̀ng mòngkà mè gvray svngò mvkok dvdí shóngnøt dvrá nøngmaq vdùng vl lòng svng vsvng shvngbeí cíngrv̀l lúnlv́m dvpvt lè íe. Yalòng nø Mada Gabreni ang lvpat svng apnúng tvleshì yà ngì we gvray móngdàn mè dvshèr vrvng we wa kà íe. Dvshà mvhøt vdùng yv́ng kèní lutshì lúnlv́m dvpvt nvng lvpat mòngzø̀l lúnlv́m dvpvt vrá nø gvray svng móngdàn sasvna vháng vlúnlv́m dvpvt dvzaq dvkv́ngshì rì, shvkse wáshì rì, angdè móngdàn kèní léshì bǿì rì shvngbeí gø gvray mòngzø̀l lòng vtoshì laq lú nò. Nøngmaq shvngbeí gø gvray svng ang móngdàn, ang mòngkà, ang bø̀ng svng vpǿ nø shvgùn shvring taq sórí shvkse wáshì laq lú ni. Shvngbe svng oqà. Gvray mvrdvng nø nvshø̀mlv́m wàíe, zayv́ng dvshálv́m tiqpv̀n gø màvl, rvgaq tø̀m dvshálv́m rì shvngbe pà tiqpv̀n cè gø màvl. shvra mungmyit yoí dvshvngò we zìlv̀ngrérì nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Solaqrérì nø shvngø̀mré dvpvt vlǿmrà íe wa nø shvrabín koqkvm pè Francis taqkèní vrè ngaq nà we. Shvrabín koqkvm pè taqkèní boq wa boq Apostolic Exhortation tvyø̄ taq solaqrérì svng vsvng shvngbe Yesu Kristu vdòng taq dvbù nø ni vzø̀m vzvplv́m tvrà svng shvkse dvtan we dø angmaqò kàshaqrì svng táàlv́m dvpvt go nø vrìng we íe. Shvrabín koqkvm pè Francis taqkèní vlēá mì we 2018 nøngò Synod lipùng mè taq làngrérì svng kv́mnøt tvrà taq dvbùshv̀ng bv̀nlì Faith and Vocational Discernment wa we svng cíngshálv́m nvng cing nø vrìng kàru tú bǿà we gø íe. Pungwà boq wa boq Apostolic Exhortation wa we solaqrérìò lipùng mè taq tengdi wa we cúnshì we kàngpè Yesu nø nøngmaq ang yv́ng svng mvngūshàì lòng svng shóngshì we tvrà vtàn bǿà we íe. Ang taqkèní dvtú we mòngkà taq shìwvt rvmè vkǿn we mònggv̀n yachvng mvdv̀m taq svre nøt rì nvng dvbumshì we solaqrérì dvpvt nøt lǿmrà mòngkà laqí dvr wa nø vrìng we gø íe. Ang nvng tiqdø solaqrérì vzø̀m nø gvray dvbùshv̀ng mòngkà dvshvnglv́m go we vrìng kàru svng gø dvshvr bǿà we íe. Nøngmaq nø gvray vdòng taq vzø̀m vzaq mì we taqkèní vtoshàì we dvbùlv́m tvràrì svng dá vsvngrì kaq vrá shvkse wáshìlv́m dvtit tvlelv́m nø dvbùlv́m tvrà sasvna tvrà ni íe wa nø shvdǿm we gø íe. Shvrabín koqkvm pè taqkèní shvdǿm we taq shvngø̀mré mè nø gvray shóngshì we tvrà svng cv́n dvgøm we ang nvng vtoq vtip we nvng shvlá wa nøtcun dvtøp weí vzv̀nglap svng di we tvrà svng shóngshìe. Christus Vivit wa we kèní nv̀nggùn zi we íe. Sasvna bv̀nlì taq tvrà angshv́rrì tóng dvzaqshàì nø téwa ngv̀ng døng we kv́mnøt tvràrì svng vrvng dvzaqshàì wa nø nv̀nggùn zi we mòngkà kèní dvtú bǿà we gø íe. Solaqrérì namaq nø shvngø̀mré dvpvt cúnshì we nøt vlǿmrà èínønge wa nø vtàn bǿà we íe. Shvrabín koqkvm pè angò mòngkà svng Yesu Kristu shì lòng kèní zun lú ngì we vtvng kèní dvbùlv́m tvrà taq kv́mnøt rì téwa døng shvngv́ngshìlv́m vrìng bǿà we gø íe. Gvray shóngnøt vdòng taq nøngmaq tiqnøt shvrashà màrá màrá mvshv̀m rvwìng lv́m màà. Tiqchø̀m tiqmø̀ng cv̀m tuqlv́m rì vrv̀m vrá Gvray shóngnøt í vsvng mì. Vsvng cv́nshì shvlá we laqyà shvlá dvtani vdè rá Gvray dvgùng laq mvyøng. Vdè shø̀n ní kàrí wàí bv̀nlì shvngbe taq Gvray dvgùng vhvnglv́m rvt wa laqí. Kristu ang vdòng taq tiqpè tiqmè wàíshà nvngà wa we mvshv̀m rvwè lv́m màà. Bvtnvrá mì we rvtø̀ taq tiqnøt tiqmø̀ng Gvray bv̀nlì pvt dvzaqshàì. Vsvng cv́nshì shvlá we laqyà shvlá dvtani vdè rá Gvray dvgùng laq mvyøng. Vdè shø̀n ní kàrí wàí bv̀nlì shvngbe taq Gvray dvgùng vhvnglv́m rvt wa laqí. vdòng taq nøngmaq tiqnøt shvráshá mvrá mvrá mvshv́m rvwìng lá mv-vl. Tiqchø̀m tiq mv̀ng svng tuqlv́m rì vrv́m vrá Gvray shvngøt í vsvng í. Vsvng cv́nshì shvla we laqya shvla dvtan í vdè rá Gvray dvgùng laq mvyǿ. Vdè shø̀n í kàrí wa we bv̀nlì shvngbe taq Gvray dvgùng vhvnglv́m rvt wa laq í. Kristu angmò vdùng taq tiq pè tiq mè wa íshà nvngà wa we mvshv́m rvwìng lá mv-vl. Bvt vrá mì we rvtø̀ taq tiqnøt tiqmv̀ng Gvray bv̀nlì taq dvzømshaqì. Vsvng cv́nshì shvla we laqya shvla dvtan í vdè rá Gvray dvgùng laq mvyǿ. Vdè shø̀n í kàrí wa í bv̀nlì shvngbe taq Gvray dvgùng vhvnglv́m rvt wa laq í. Vsvng cv́nshì shvla we laqya shvla dvtan í vdè rá Gvray dvgùng laq mvyǿ. Vdè shø̀n í kàrí wa í bv̀nlì shvngbe taq Gvray dvgùng vhvnglv́m rvt wa laq í. Vdè shø̀n í kàrí wa í bv̀nlì shvngbe taq Gvray dvgùng vhvnglv́m rvt wa laq í. Gvray dvgùng vhvnglv́m rvt wa laq í. Akvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvcv̄ngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we dvtøt tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Vlvbv́n taq nø sakramentu pvlacè ìshøtrì nvng cing we dv́ng dvtit tvlēlv́m íe. Vjø̀ taq vjú svng røtshìlv́m wàí. Sakramentu pvlacè ìshøtrì. Sakramentu wa we nø Ladin dvcì kàrù sakramentu yv́ng kèní di lóngì. Ang lvjø̄m nø cv̀nshv́r we mvshǿl pvrá íe. Gvrayò jejú ìshøtrì svng vsvng kù yv́ng mvlúnshì, wervt yv́ng lúnshì we sakramentu ìshøtrì svng zíshì long íe. Sakramentu zíshì longí, Gvrayí nø vsvngrì kaq svng ìshøt mvme shóra nø di we íe. Vní tut sakramentu ìshøtrì bì lòng v̄le. Tiq vsvngrì kaq ìshøt ìgv̀n zì we. Vní ìshøt shvluqà we. Vshø̀m Kristu angí ni dvgø̀ yv̀ngà we. Vbì yv́ng lúnshì we gumla. Akvt dø í we ang dvpǿrì nvng dv̀nzø̀nge. Vshø̀m tut sakramentu shvngøt long v̄le. Tiq tiqløp løpshì long, vní mvrà vroqshì long, vshø̀m vkàngpè kàgvp ìshøt long, vbì shànshér pvlacè gønpaq long, pungwà dø̀ngkù shvzø̀ngshì long, vchuq zà vsvng kaq nv̀mmv́n í mvtshì long, shvngøt shvrúngshú ya kvmshì long wa nø ya shvngøt long íe. Vbì tut tiqløp kv́mshì longí lúnshì we ìshøt jejúrì nø tiq shìwøt mvrà nvng angdeí nàléò we mvràrì shvngbe chutnà lún nìe. Vní døngman long ìshøt vtō lúnshìe. Vshø̀m jejú lvpat taq gv̀l lòng svng vtō lúnshìe. Vbì Gvray svngò angcèrì jǿngkup í lún nìe. Pungwà Gvray móngdànò zaqshøp vpvt lún nìe. Chuq Kristuò ring vtvng shagóng taqø vbá lún nìe. Shvngøt shvngømréò vsvngrì í lún nìe. Tiqløp zíshì we rvtø̀ Yohan Mari rvcv́ngcè bø̀ng tø̄ò nø vpè angcè pè shànshér pvlacèò bø̀ng vdòng taqkèní ngàí nà svng vtìí shǿle wa nø vtì svng tiqløp kv́mshì gø vgō yv́ng vdø̄ rò nø shǿl a ràe. Vchuq tut tiqløpløp we shø̀mpv̀n v̄le. Vní nøt shvrúng lòngí kv́mshì we. Vshø̀m shvwi taqkèní kv́mshì we tvrà rì íe. Shvngøt tut tiqløp kv́mshì we taq vgō zǿmshú angpè angmè vbā ràe. Tiq shvngø̀mré tvrà sháò vsvng rì í ràe. Vní laqyà shvla gǿ í ràe. Vshø̀m lvpat 14 nøng gø̀m gǿ í ràe. Gvray mòngkà tvtit tvle we tiqø taq tàshi bǿshà we vnv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsøl long laq tuq daq. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywacè tàshìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Gvray jejú rvp hùm rashà.